Types of Christians banamhlanje abakholwa kahle banganazinto zabo. Udumo. Letsandvwa nguwe. Siyakubonga libo lalabakhona. Kulondvolotwa nguwe. Siyakubonga the great Kunakekelwa nguwe. Ye peaceful life. Uyasithanda Babe. uNkulunkulu lokhathi Ngiyathanda Babe lelimangalisako. Siyabonga uNkulunkulu longathino. Yiko Babe wanikela ngendvodzana yakho. Ngesikhathi Babe lesifanele ngegama likaJesu bekude Babe lomunye lobekangafa Babe endzaweni yetfu asithengele wena Nkulunkulu wetfu lophilako. Kepha Nkulunkulu wetfu wavuma wena liqobo kuhlephuka Babe wetfu lomuhle kuze Babe silandwe thina ekufeni nasekuseni Babe silibandla. Tibongo tetfu Babe tincane kuwe. Moya longcwele kaNkulunkulu usendela Babe lokuhle njalo, usendela Babe lokuhle imihla yonke Babe. Iye kuphila kwetfu ngwengcwele kaNkulunkulu sivusa Babe ngalokuphinda phandiwe Nkosi kunaloko thina lesikuniketa kona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngikona namuhla sithi ludvumo lungolwakho, emandla nenkhatimulo nebukhosi kwakho phakadze naphakadze. Akusiko Babe kwelibandla, akusiko Babe kwemfundisi, kepha lwakho Babe lonke ludvumo Babe, nangetimpilo tetfu Nkosi, nangekuphila kwetfu, nangekusindziswa kwetfu, ludvumo lonke Babe lungolwakho egameni likaJesu. Siyati Babe, siyaqonza ukuthi kuba khona kule ndzawo akukayi Babe ngekuhlakanipha kwetfu, akukayi Babe ngemandla etfu. Athi lomunye, "Into thy presence we come, not by the works that we have done." Babe wethu lophilako, kungemusa. Sibonga Baba umusa wakho losanele sonke sikhona Babe kule ndzawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kungaba buhlungu Babe etinhlitiyweni tetfu kuphuma Babe singakasivi isandla sakho Babe sithinta impilo yetfu egameni likaJesu Kristu. Siyakuhlalela Moya longcwele kaNkulunkulu, sikomele Babe wetfu lophilako. Siyafisa ukuthi insandvo yetfu iphele. Uthite wena kulamalanga ekugcina ufisa labo labatakukhonta ngamoya bakukhonte ngeliqiniso. Ikhona Babe indlela lofisa sikhonte ngayo egameni likaJesu. Ababe ngetingoma letikitata Babe inyama yetfu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiko siyavuma namuhla kwekuthi Moya longcwele wakho kulesi sikhathi asihole egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sembulele Babe inhlitiyo yakho sihlangene silibandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha.